Navratilova, el jugador NBA Mookie Blaylock, no Mookie Betts, Mookie Blaylock. No, espérame, es que este fue el primer Mookie. No, bueno. Y después vino Mookie Wilson. No, en nuestros tiempos, primero fue Mookie Wilson, luego Mookie Blaylock, y ahora Mookie Betts, ¿no? Sí, esa es la realidad. Yo no sé qué carajos, cómo tienes que ser que te llames, para que te llames Mookie, cabrón. O sea, bueno. Imagínate, Anuar, que fueras Anuar el Mookie Yeme. Pues imagínate que fueras Carlos el Wookie. No, Wookie, ¿no? Carlos, ya también desmadraste a Chewbacca, Carlos. Híjoles. De ver, eres como una bola de boliche. Qué bruto, santo Dios. Bueno, ya mejor no digo nada. Bueno, el pobre Mookie tenía 13 robos en un partido de NBA. Él solito, 13 robos jugando con los Nets en un partido en 1987. Oye, se cansó tanto que no volvió a tener un robo en todo el año. En todo el resto de la campaña. Chava Zárate, ese sonido de Chewbacca parece que andas en sus días. Lamentable, Carlos, ¿qué les pasa? A ver, te reto, Chava Zárate, a que lo grabes en el WhatsApp y me mandes una mejor imitación que la mía de Chewbacca, fulano. Carlos, no se va a animar Chava Zárate. Sí, se le abre la cajuela a Chava Zárate, pero bueno. En unos minutitos, ahorita en un momento, les voy a dar lo de la Champions del día de hoy, resultados y cómo quedaron los grupos, pero primero que nada, Carlos, muy rápido. Espera, Anuar, antes de cualquier otra cosa, hacemos un pequeño paréntesis para esto. Vamos a ver si es verdad. Fulano, a ver, vamos a ver si es cierto. Chava Zárate. Así me sale de Chewbacca. ¿Qué es eso? ¡La Llorona! No vuelve a repetirlo. O suena hasta pornográfico, Carlos. A ver. Ay, más bien suena como Albahaca Topola, dice. El Vaca Topola. La Chava Zárate parece un borrego en el matadero, no Chewbacca. Mi imitación es mejor. Así me sale de Chewbacca. ¡No! ¡Ay, mis hijos! ¡Ay, mis hijos! Anuar, no puedes negar que mi Chewbacca es mejor que el de Zárate. Sí, nunca quería decirlo, pero parece que tú eres el actor, Carlos. Jesús Ramos, ese audio lo grabó de un video triple. Oh my God. Dice Arturo que cómo le fue al Vaca Topola. No jugó. Ahorita lo investigo. Dice Víctor Baños, ese sonido no por. Eduardo de San Diego parece que está haciendo gárgaras en Juaguebuca. Oh my God. Bueno, ese Chuy para que lo sacaron. Parece que lo sacaron de un callejón de la primera. Dice Arturo. Oh my God. Válgame Dios. No tenía el altavoz. Me dio pena ajena. Lamentable. Híjoles. Ay, Dios mío, santísimo. Hasta las lágrimas se me salieron. Hasta aquí el tema ay, Dios mío, santísimo. Holy moly. Es la peor reinterpretación que he visto en mi vida, Dios mío. A ver, ¿quién tiene el mejor Chewbacca? ¿Quién se anima? Chava, lo que tiene son un par de collones. Porque mandó esa lamentable intentona. Sí, le tengo que reconocer que eso es nivel máximo si Leonairas lo hizo.